Bono aa twachire anche moche korokera Ugidore Elizabeth, aa twachire gosipotia omochumba oito okorokwa Kiangoi. Bono noo twachire o papa tomoe amagoro, twachandekire na mia mbiri, twarigamoire mono. Bono noo tore iga iga. Totagete tosibotie omogaka okorokwa Papa Kiangoi, abang'ina babo Nyakoni. Ekiagera ebirogo bionsi bionsi ngochi nomoisangande ebirogo bionsi bionsi ngochi boisanga. Na intwe totagete tobe bono abanyakoni toegwe ebirogo. Inche moche korokera ongido Nyakoni. Aa bono ase tore totagete nyore noyio tobegete okorokwa enana atoroche nagotokorera amachieso. Otochaire mono. Ee, bono totagete abang'ina aba batweru buna entugo ekorwa engoro ime, totagete gosipotia omogaka okorokwa Baba Kiango ime. Ere buya gose ere bobe? Sasa minasema Kiswahili sijui sana, lakini ninasema Kiangoi juu alete Maendeleo hapa kwetu wa China, barabara yetu anapoteza enane gache akasema tumupee kura, kura hiyo tukaenda tukamupea, lakini hawezi kututengenezea kitu. Hata kwangu hapa barabara wa juu, nyumba yangu iko juu Onyanja. Tata, nabariki sana na kukuona, nikaona barabara yangu kwa kutoka juu China China ya Mauro kutoka hapa juu Isinta, hakuna barabara. Nyumba yangu maji iko ndani juu, anapita anaenda mpaka choo. Nasikia sasa minafanya namna gani? Maserebu ile mama tunatengeneza mpaka ndani imo nyanja fanya naenda ndani kiango ya kuja pe atengeneze Takero koira esikero obiticha, mong'ina obiticha. Bono twachire ase oboamo, abanyakoni abakungu tobekane amo, tosapotie omogaka okorokwa Kiangoi. Joseph Kiangoi Papa. Teba Joseph Kiangoi Papa. Aba nabakungu ba bonyakoni bagosapotia Joseph Kiangoi Papa. Kobua mono agende ase Kiang'ombe, etwasibwa amo nere ororo esaregete, morero toiyo. Kanyancha. Epaara nesaregete, iteresi paara teiyo. Twasabire omogaka oyio aiche arore epaara eyio, anyerosie. Kobua mono nasiretie omwana one ase engencho epaara etarenge ororo, omorero otaiyo, ekagera omwana one ekero aira echenera taikonga, akanyora achari agasira. Na kobua mono nasiretie omogaka omonto otenete nomogaka one imara nkiangoi. Papa, sema papa. Papa. Bono twachire ase obwango tosapoti papa. Papa. Ere togoetia. Chenja eyanga yao. Chenja. Nonya tonyebwati. Chenja. Eye eye eye. Chenja. Chenja eyanga yao. Chenja. Nonya tonyebwati. Chenja. Osaba omogisangio. Chenja. Rende togochenjia. Chenja. Chinga egento eki toire papa. Omoesimigwe enana ntwagwanchete nabo twakorete chikura. Lakini bono obobe bwao mboria okorama abaisimigwa bande. Bono twatebire ng'a one term utoke. Takorama abaisimigwa bande. Kera omonto atinaine akorigia obogambi, sika abagambi bande omoisimigwa enana intwe twagosika togakoa obogambi. Sasa bono ni one term utoke. Toka! Inche nigo nachire aiga buna omong'ina oyomo korwa Nyakoni. Ase endwete igo emechando ere oro nemenene, na abarai ntochorete. Ntobwate omorai oyomo okorokwa Enana, oyio obwenerete gotoroseria chibara, buna bono ebara ekorwa Isinta gochia Nyasio, ase chisukuru chire ororo, chitundubari chire ororo, abang'ina twachandekire. Emegongo yabunekire, twasinyirwe nonya nase togochia koonia chichae ekero tosomerie abana baito chigari chigototebia naende tobogorie ama chichae mpaka chirami maate. Abarei aba twabachorete batokorere emeremo lakini bono bachire bachakire ching'areka. Gaki eng'areka eye mwachakire nonye mwatebete rende ng'a oyonde narenge ororo agakora korwa bonyakoni, na intwe agochorete bono togotokorera emeremo. Ekero arenge ororo ntware gogotiga, ntware komotiga tochie gokorigia, lakini bono kore getii inki otare gotokorera emeremo eyio otoroserie ebaara, na intwe torore ng'a rende gwakorire emeremo, totebe Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho aba igo more ororo mwachenchania, oyosoire okora emeremo, na oyonde ogendereria. Tari igo rioka, bono aye koirana korusia omo omo amagoso ase eng'encho ya omogambi onde oterenire nere koro koreta amaroro aye, agere atokonye. Kwarua ase ekerogo kiao kia obo MCA, gwachia korigia ekerogo naende kia obobunge bosio. Gaki oyio otakorenda ensemo yao kera omonto aminyoke eraini yaye eturaki yaye egere, kera omonto akore ensemo yaye, omoerio oye tocha korora ng'a okorire emeremo tomoiranie emeremo naende. Bono moraire na gokorerana ching'areka, twachandekire buna abang'ina, abana boka igo tobwate isiko, babwenerete konyora emeremo. Timotageti gotorigereria nonya ne chibara echi egere abana baito nonya ne chicontractor mobae egere bakore emeremo. Intwe abang'ina noo tore twakure, chichae korwa twagatorete nigo tochandegete, tari meremo mwatorikera gaki, nonye na omoemu gaki. Igo nare gosaba ng'a abang'ina tiga tokure abarai abare bosio baito batokonye, batorikere abana aba nabo twasomirie abana, ekero abana aba baito nabarobwo bato batokonye. Gwacha gwansera mia mbili, ng'a mia mbili echi ekero gwansera, mia mbili mambia ende naende ogende emiaka etano, abana baito noo tochorete noo tosometie abana mware koa emeremo, omo omwana oyo acha kondageria, egere akinie ecommunity, gaki twarosire, abang'ina twarosire. Yongochia gokwana ase amarieta ande aye Bitutu, korwa China bonyakoni. Togochia gokwana ekero togochia gokwana twarigereirie oborai obo bwaito, gaki buna bono iga nainche nagokire naikire iga iga korora, oyominto onyanche omoraria, gaki korwa minto abana baito tokwane gaki ase tomenyete ebinyoro buna komenta ekenyoro giaito korwa Sinta gocha China. Gaki ebaara yasarekire buna inche oyomo obo ngokwana egeita kiane noe ebaara ere rogoro suku nyuma, amache aichoire echoo naende gaki bono onsinyire onsinyire gaki amaserebu nkobuna kare bono naki nkoba gaki rende gaki totakwakia ngoyia abang'ina batakonya buna abang'ina aba twamenyire twaberire chimbucha mwateba nango toira more Nairobi motwake chitae inche manye gaki omoraria oito nyancha otoire Nairobi tata abana baito korwa egesamunto gaki ee naki toratebe abang'ina kiango iwe ye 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 kiango ye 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 kiango iweka ye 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 tobora Ase twaikeire, otware gosaba ng'a Nyasaye oyoretire omogaka oyo korwa kiango yaitire botere, kiango ii, kware gwancha onye naye gokonyara gogotenena amo naintwe, intwe igo togosaba ng'a buna ogocha gochia tokobwatisia emeremo eye, intwe aye tagotoretera mia mbili ntotageti, egento totagete amagenderero amagenderero, chibara chibororo, emerero eboe chistima ntochi kona gosaba emerero, abana baito motorikere, abang'ina mwaitabire bo? Intwe toruserigwe abana isiko, toruserigwe abana isiko, chinsoko toroserigwe tokonywa amache, chibara chirosigwe, amang'ana ya eching'areka motige. Aya, mbuya more? Aa ng'ai? Ekwe ekwe. Sasa tumesema kwa mama tukae pamoja tusaidie mzee Kiangoi Mombasa apeleke hii kura. Mumekubali? Na mzee nana, tulikuwa tunakupenda, lakini sasa kwa ubaya wako unatusi wengine, sio aje?